Тыа хаһаайыстыбатын аһын-үөлүн оҥорон таһаарыы сытыы боппуруостарын бүгүн Ил Түмэн туһааннаах сис кэмитиэтин иһинэн төгүрүк остуолга ырыттылар. Мунньахха иһитиннэрбиттэринэн, билигин олохтоох оҥорон таһаарааччылар эт уонна эттэн оҥоһуллубут аһылыгынан республика нэһилиэнньэтин 20, үүт аһылыгынан 62, хортуоппуйунан 60 бырыһыанын хааччыйаллар. Сүрүн кыһалҕанан аһы-үөлү батарыы ууруу-харайыы буоларынан үлэ өттүгэр кэҥиэхтээх. Ол курдук, тыа сирин сайыннарыы 5 сыллаах тосхолоругар олоҕуран киин, илин, соҕуруу эҥэр улуустарга тыһыынча туоннаттан итэҕэһэ суох оҕуруот аһын харайар тутуулары, ону тэҥэ сууккаҕа 25 сүөһү этин астыыр-үөллүүр пууннары уонна балыгы сибиэһэйдии хаһаанар тутуулары үлэҕэ киллэрэри былаанныыллар. Маны тэҥэ атын да сонун ньыма тарҕаныахтаах. Холобура, Хаҥалас улууһа оҕуруот аһын сибиэһэйдии оҥорон атыылааһыҥҥа ылсыбыт. Биһиги этии киллэрэбит. Бу оҕуруот аһын биһиги эмиэ стеламмыт переработкалаан тоҥоруохха диэн. Холобура, билин биһиги көрөбүт бу даже Дьокуускай куоракка бааллар Польшаттан уонна атын иһиттэн Европаттан кэлбит тоҥмут продукция. Бу продукцияны биһиги продукциябытынан тоҥмут же продукциянан солбуйуохпутун сөп. Ити буолтун ити инник гынахпытына биһиги үс проблеманы быһаарат. Во-первых, биһиги ыарахан цена бэйэ продукциябытын атылыыр буолабыт. Эдэхана хортуоппуйу билигин киилэтин 16 кой күһүн агроснаптар буоллаҕына, биһиги бу переработанный упакованный продукцияны киилэҥ арын төрдүн хөккөй атылыыр буолабыт. Онтон иккиһин омотон биһи быһаарабыт транспортировканы.